Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum donan. Nelitum Karbi Anglong Live pen ladak pini Diphu rongsopi Rongtheng A alongsi nelitum dolo. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi tribute mate isi condolence parjiri aphansi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame dak an vanglo, dak ke Karlitang Pari Rongpi alangli ahem lo. Alangli avedet pen nelitum akhei aphan penang an kesung akatora thedung asonsi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame chini ponlo. Alangli akai alamo kedingpik, alangli kachesong alamo dingpik sitame nelitum akhei phurkimo along alangli sitame inut nokbe asonlo. Alangli Asom Sahitya Sabha along sitame alangli membership endunlo, lason thakthak si lammet lamai lammet lamchong pen chenglok. Alangli dak Sports Association kepangtang pen chenglok, Karbi Anglong penang an alangli organization along sitame kacherap thedung ason dolo, charli asong atum pen alang sitame penang an kacherap atum dolo pen chenglok. Alangli jutang jubat nim rokom kadokave alangli kabirti pen kachinghon thektik lapen kaike mata khei kachingthur along, khei labangso ilitum Karbi Anglong ansose labangso khei nim rokom pen chenglok, alangli jutang jubat pen chenglok, alangli angton pen alangli kachepadok abangphu lo. Sitame ilitum ningduklo, pini alangli labangso pirthe pen alangli avetanglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan condolence lapen alanglitum ahem asor atum aphan nelitum sitame thangnat pajirdunlo, sitame nelitum arnam arni ardom pidunlo lapen ansose alangli jako alangli akarjong ansose chomrong merong so padodun longverji aphan Karbi Anglong Live pen sitame arnam ahirjume pajirdunlo. Lasi pini labangso mekhri meklang along don rap atum penang an neli phi kadokave neli cameraman aphan paklang, don rap atum pen chenglok, abarim EM atum pen chenglok, abarim Sports Association Secretary atum pen chenglok, ex MLA atum pen chenglok, ex EM pen chenglok, penang an kethe keding atum alanglitum hako pen keklem rappet, dang rappet, charli rappet, ajirpo ajirpi atum sitame pini alangliphan mekhri meklang nangchephansi alangliphan nangchepadi aphansi pini alangli ahem atiku along sitame vanglo. Pini abang rong padolo, pen abang ke rong kethon dampo. Lapen alangli haladak Diphu rongsopi along sitame alang labangso me-an kepidam labangso kene ground along sitame alangli ke hadak si committee do, committee along sitame alangli ke secretary sitame lapuson arpu endunlo lapen lammet amei along sitame alangli meiphu pen chenglok, alangli Karbi Anglong Sports Association sitame alangli kongchun abang lo abarim. Lapen penang an alangli historical background, alangli story background penang an dingpik la chethan damlo pusi isi tomo dingpik lasi alangli akai alamo thek pen sitame ilitum alanglitum pu ani aphan le ani nang. To kardom thek pen nangthan lo na. Thek pen nangthan lo na. Thek pen mane nelitum korte banghini lo he. Akleng abang ke neli lo. Ako lake adabam abang lo. Lake neli korpo lo. Alang ke bihek pensi Diphu si kedo ke daksi kethe keding ason lo he. Sitame daksi piso some hem rit chikim lo. Anke alang abang ke daksi dolo. Anke neli abang ke rong si kedo lo. Kadokave aphan ta don rap pen ta chime-o, ako alang kamatha ta mepik. Kamatha ta mepik ako ne mane don rap purial ra chelang-o. Ke rong rup ta chematha-o. De la osomar atum abang ke koson son ne? Osomar abang ke arloso inut penso banghini. La oreng avarsai pini longlo ma? Oreng avarsai mane la akleng abang ta dolo he, sakuri dolo he, Monsin pu abang ta, anke ako risim ta dolo he. Ke Monjir abang ke avelang. Arloso son abang ke avelang. Ko neli abang ke rong si kedo. Mane ko la alangtum ta dak choboche chotung ma si daksi mane pathirpinlo he. Daksi pathir. Tangte lapu abarim lo alangli ke ini den Karbi Anglong Sports Association along akongchun abang lo, alangli pen le la Karlitang ik Pari Rongpi akai alamo thek pen arjupon. Pini ningduk alam, nelitum akorte, neli ik Pari Rongpi atumi adap baji throksi apor alangli sangtet jut masi ilitum pen chekak nangkoklo. Lapen ke alangli ilitum pen chekak ajok, ilitum Karbi akhei kene kedure isi mandetpo, athe alangli ke jongjong amonit kali, alangli ke inut manpeng kethe ta amonit, alangli kai, alangli keklem alam amokha, ama alangli keklem akam angdeng amokha dopik, lapen ke kadokave akhei pen tame alangli chingki chethan pame. Alangli inut Karbi angbong ketok kelang haihui alangli thek-o lapen tok-o, Karbi akhei alam pen baddeta parok Assamese atum alam pini magazine tangho, kitap tangho nang her hin long tangli article sumkha tok un-o lapen paju alangli ketok article sumkha atomo at poido hai hai ta jume-o pen arsik-o. Alangli inut thekser ketok kelang amonit lo. Alangli ke ketok kelang batte ta Karbi Cultural Society along ta alangli aphrang phrang arpu the kedengdun abang iklo. Alangli Youth Festival ta a president ta dolo, Karbi Cultural Society ta a president do iklo, lapen ke Karbi Youth Festival, KCS kepangtang ba KCS akam, Karbi akhei alun temo pindeng sumpot lahai kachingthurji aphan alanglitum Karbi Cultural Society mate Karbi Youth Festival kesengcheng abangphu atum iklo. Alanglitum Ronghangpi atum pen Longbiram Ingti lahai atum pen chelangsi alanglitum Karbi Cultural Society ta seng iklo. Lote lapen ke anparta alangli Karbi Anglong Sports Association ta General Secretary do iklang, lapen ke alangli sports pension ta, ekalin pension ta ningkan isi long iklo, neli General Secretary dobom ahut. Lapen ke ako non hetchu December achiklo 22 arni alangli high-tech pension ta alangliphan pi iklo, tebonta ningduk alam alangli pension ke kecharju kanglonglo, tebonta alangli pension atangka abang kali alangli asap ta chichu kanglongledetlo, ningduk alam. Lalo la alangli ta pini mekhri meklang pen alanglitum abarim EM alangli sitame dak nangchetongdunlo, condolence pajirdunlo, alangli pen le thek pen lamthe share. To, ong pari kechevoi abang ke neli ning dukpiklo. Athema alangli ke inut homaj lapen te ketok kelang pen chenglok. Dak Karbi Anglong Sport Association along ta abarim ameiphu lo, lapen te chunbang lo, Karbi Lammet Amei pen chenglok, alangli KCS Youth Festival along sitame alangli President, General Secretary anta manlo. Laso det pen aphi alangli dak Karbi Anglong ke abarim Sahitya Sabha ameiphu iklo. Lapen te ha Assam Sahitya Sabha along sitame alangli abang ke inut Joint Secretary anta mandun iklo. Lapen te non dak Diphu town along sitame dak Lamps Society punon, lapen te club punon, dak homaj along kadokave rat along amonit binong lo. Lasi alangli kechevoi pen abang ke ning dukpiklo, lapen te losik-olo. Karbi akhei aphan, lapen te gutei society aphan, labangso alangli kechevoi abang ke ning duk ning lak asonsi kadokave ta do-iklo. Ahoklo, nelitum sitame Karbi Anglong Live pen sitame nelitum mekhri meklang pen nelitum sitame ning duk chepaklangponlo. Lason thakthaksi pini labangso alangliphan, Karlitang Pari Rongpi aphan kadokave atum ta alangliphan condolence pajirji aphansi, alangliphan ansose chom rongme rongso padodun longji aphansi adon arap atum pen chenglok, hako ko alanglitum klem rapet, dang rapet, charli rapet, ajirpo ajirpi atum an sitame nangchetongdun pen, abarim EM atum pen chenglok, abarim MLA atum pen chenglok, penang an kethe keding atum sitame alangliphan ning duk pen mekhri meklang pen alangliphan nangchepadi aphansi pini dak an nanghumrilo. La neli aphi cameraman aphan paklang ingtung ma lalo, nimarli atum pen chenglok, penang an kethe keding dak Diphu rongsopi kethe keding atum sitame dak mekhri meklang pen alangli pini bang rong padolo, alangli kethitang arpum abang ke, lapen penap abang ke alangliphan rong thon nampo mate penap abang ke rong kangsam an ponsi alangliphan labangso dead body sitame cremation pon. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan thek pen alangli akai alamo ethe theni alam dak kethe keding atum pen arjuponlo lapen ahoklo alangli ason son ilitum akhei along alangli sitame inut nokbe lo, athema alangli ko-an lone kachepaduk, khei kepachingthurji aphan, khei longri anso chepachingthurji aphan alangli sitame kaike mata nangchesongdunlo, lammet lamchong pen chenglok, alangli jutang jubat nim rokom pen chenglok alangli penang an kachepaduk abangphu lo. Si alangli ilitum along non, ilitum akhei along alangli sonson nangkavedet abangke, nelitum sitame isi ilitum Karbi akhei aphan isi kaduri thedung asonsi non abangke chetheklonglo. Lasi non amat ke Bikram Teron lapen cameraman Hilson Rongphar.